Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уажәы уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Женеватәи аиҿцәажәарақәа Минскҟа рыиагара, Аԥсни Белоруссиеи рыбжьара аекономикатә еимадарақәа, афымцамчи атранспорти рминистрра аԥҵара уҳәа азҵаарақәа ирзааҭгылан Аслан Бжьаниа ипресс-конференциаҿы. Баӷмаран аҳаблаҿы иҟоу артиллериатә гәыԥ аҟны арра маҵзура иахысуа аруаа рышьҭаларҭа акапиталтә ремонт азыруеит. Ахыбра иақәхарџьхоит 12 миллион мааҭ инарзынаԥшуа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы ихацыркуп аспирантцәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа ирыҵаркуа алекциақәа рзаԥхьара. Урыстәылатәи Афедерациа Ареспублика Беларусь рышҟа ивизит иазкны апресс-конференциа мҩаԥигеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Уи аҟны инарҭбааны далацәажәеит имҩаԥысыз аиԥыларақәа ртәы. Аслан Бжьаниа ажурналистцәа ирҭоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Женеватәи аиҿцәажәарақәа. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит арҭ аиҿцәажәарақәа аамҭала ишаанкыло, аха ҳаԥхьаҟа урҭ Минск рымҩаԥгара ишзалыршахо. Аекономикатә еимадарақәа рхырхарҭала Белоруссиа Кындыӷ иаргылараны иҟоуп аԥсшьарҭа курорттә обиект. Аԥсны аҩныҵҟа акәзар, афымцамч аусхкаҿы аиҭакрақәа алагалахоит. Уи азы ҷыдала иаԥҵахоит афымцамчи атранспорти рминистрра. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак аҟаҵара далагаанӡа, жәабран 27 рзы Аԥсны иазгәарҭоз аинформациатә массатә хархәагақәа русзуҩцәа рымш рыдиныҳәалеит. Апресс-конференциа азкын ааигәа атәыла ахада Аслан Бжьаниа Урыстәылеи Ареспублика Белоруссиеи имҩаԥигаз аиԥыларақәа. Ажурналистцәа азҵаауан ахада Минск иаҭаара Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара иадҳәалоума ҳәа. Аслан Бжьаниа иҳәеит, хымԥада, ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа алыҵшәақәа шаарышьҭуа. Ҳәара аҭахума, ари зазҵаара ду аҿы, ари за апроблема ду аҿы, даара ихадоуп ҳәа сгәы иаанагоит аиҳабыра аимадара анрыбжьо. Ибзиаӡаны ижәдыруеит, ҵыԥх дсасны даҳҭаан дыҟан Лукашенко, Белоруссиа апрезидент. Сара ус сеиҳәеит, ҳаузыԥшуп, усасны уаҳҭазар ҳҭахуп ҳәа. Уи Белоруссиа сахьаҟаз ацәажәарақәа рацәаны ицәырнагеит, ибзианы ижәдыруеит. Шьоукы ус рҳәеит, уахьтәаз ҳгәамԥхеит рҳәеит, ус зҳәаз дҟалеит. Сара сахьтәаз аҭыԥ згәамԥхаз ыҟазар акәхап, аха сара сышхәыцуа ала, абри ҳаимадара иҳабжьаҳҵаз ҳҭахуп. Сара сгәыӷуеит, иҟалоит аамҭа Аԥсны ахаҭа апрезидент, президент Белоруссиа иаԥхьа дишапатәуа Минск. Убри ҟаларц азыҳәан аимадара бжьаҳҵароуп. Убри азыҳәаноуп сара уахь сызцаз. Иара убасгьы ажурналистцәа азҵаауан аҳәынҭқаррақәа реидгыла Аԥсны алаларазы иҟоу ацәажәарақәа ахьынӡаиашоу. Аслан Бжьаниа иҳәеит арҭ ацәажәарақәа шҵаҵӷәыдоу, ари азы иҟаҵатәу шырацәоу, уи адагьы макьаназы аидгыла алаларазы ааԥхьара ҳәа акгьы шыҟам. Разговоры о том, что Абхазия войдёт в союзное государство, на этом историческом этапе они пока преждевременны. Нет таких консультаций или целенаправленных переговоров, направленных на вступление в союз. Союзное государство, как я это понимаю, это некая надстройка. В союзное государство могут вступить государства, сохраняя свой суверенитет и независимость. Такое союзное государство существует между Белоруссией и Россией. Приглашений официальных мы пока ещё не получали, но я думаю, что в перспективе можно было бы рассматривать вот участие нашего государства в этом союзе. Но это в перспективе. Атәыла ахада Беларусь иҟазаара иалагӡаны еиуеиԥшым анаплакқәа дырҭааит. ЛКАК аҳасабала иазгәеиҭеит ирҿуҵааша Аԥсны аларҵәара зуҭаша ахырхарҭақәа шмаҷым. Мы заинтересованы в том, чтобы в перспективе установить полноформатные отношения с Республикой Беларусь. В республике очень много интересного, полезного, можно перенять опыт во многих отраслях. Республика, на мой взгляд, прогрессирует, и поэтому поездка носила в том числе характер ознакомительный. Мы побывали в ряде предприятий. Кто бы что ни говорил, экономика во многом определяет политику. Были силы, которые не хотели, чтобы состоялась встреча президента Беларуси со мной. Были такие силы, поэтому он приветствовал меня, акцентировал своё внимание на, скажем так, острую реакцию со стороны Грузии. Контакты будут продолжены, они полезны, они принесут огромное количество, как я предполагаю, добрых дел в перспективе. Ну и вы в последнее время видите, насколько сблизились позиции между Белоруссией и Россией. Мы их союзники, мы союзники России, мы хотим быть союзниками для Белоруссии. И в этом ключе нам надо обязательно работать. Ажурналистцәа азҵааит иара убасгьы Минсктәи аиқәшәарақәа раан излацәажәоз Очамчыра араион аҿы аекономикатә шьаҭа змоу апроект ду аиҿкаара. Ари азҵаара аганахьала Аслан Бжьаниа иҳәеит Кындыӷ ишаартхо ӡынгьы-ԥхынгьы аус зуло аԥсшьара-курорттә комплекс. Санаторно-курортный объект, скорее всего, он будет функционировать круглый год. Скорее всего, там будут термальные источники. Это высокий берег. Занимаются сейчас проектированием. Проектировать специалисты белорусские умеют, строить они умеют очень быстро и качественно. По тому, что было сказано руководством Белоруссии, в апреле будущего года, не позднее апреля будущего года, специалисты, строители выйдут на площадку. До этого будет подготовлен проект, он пройдет госэкспертизу. Конечно же, он будет согласован с нами. Мы даем все разрешительные документации. И в апреле будущего года у нас начнутся там строительные работы красивого современного объекта. Иара убасгьы атәыла ахада иазҵаан Москва иҟазаара иалагӡаны имҩаԥигаз аиԥыларақәа рзы. Ахада иазгәеиҭеит зегь раԥхьа ишалкаахаз афымца нхамҩа азҵаара. Урыстәылантә афымца ҳаулоит аҽа мызкы. Уи ҳреспубликазы хәы змаӡам цхыраароуп, иҳәеит атәыла ахада. Аха егьа ус иҟазаргьы, атәыла афымца нхамҩа аиқәырхаразы амҩақәа рыԥшаара ҳаҿуп. Зегь раԥхьа ҳаргыло усуп алашара ԥхьаӡагақәа рықәыргылара. Уи иалшо рацәоуп аҭагылазаашьа аԥсахразы. Аԥхьаӡагақәа злааҳхәаша аԥара аԥшаара ҳаҿуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аҳаир баӷәаза аиҭашьақәыргылара азҵаара дазааҭгыло Аслан Бжьаниа иҳәеит иҟаҵоу шмаҷым, ус имариаӡам абаӷәаза аус аурц азы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Уи ахарџь дууп, аиҳаракгьы аҳәынҭқар ахахьы иагароуп, аха ҳара уи аҩыза алшара ҳамам. Иуадаҩын уи зегьы зхахьы изго инвестор иԥшаара, иахьа ус еиԥш ауаҩы дыҟоуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Иара убасгьы апресс-конференциаҿы ажурналистцәа азҵаауан, афымцамчи атранспорти рзы аминистрра ҿыц аԥҵахома ҳәа. Атәыла ахада иҳәеит ари ахырхарҭаҿы аиҭакрақәа ргәы ишҭоу. Атәыла ахада анапхгараҿы дыҟанаҵы илиршаз ахырхарҭақәа ралкааразы азҵаара иҭан. Аслан Бжьаниа ари азҵаара хәҭа-хәҭала дазааҭгылеит. Иҳәеит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра имҩаԥнагаз аусурақәа шмаҷым, урҭ ирыбзоураны абиуџьет иаланагалаз аԥара акырӡа ишацлаз. Аҳазалхратә маҵзура аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иааидкыланы русура ахәшьара бзиа аиҭеит. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа иқәдыргылоз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт: ақыҭанхамҩа, адемографиа, ашәарҭадара, аекономика уҳәа. Аслан Бжьаниа урҭ зегьы рҭакқәа ҟаиҵеит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз адырра ҟаҵан мызк ахь знык ажурналистцәеи атәыла ахадеи реиқәшәара шазԥхьагәаҭахо азы. Шәареи сареи гәаартыла ҳаицәажәара еснагь сазыхиоуп, иҳәеит атәыла ахада. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Алықьса Баструков, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа руак иаарласны акапиталтә ремонт зызу ахыбрахь ииагахоит. Артиллериатә гәыԥ аҿы арра маҵзура иахысуа рзы аҭагылазаашьа бзиа аԥҵахоит. Баӷәмарантәи архәҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усқәа ахьынӡанеихо еилылкаауан Лаура Қаԥшьԥҳа. Баӷмаран аҳаблаҿы иҟоу артиллериатә гәыԥ аҟны арра маҵзура иахысуа асолдаҭцәа рзы ашьҭаларҭатә ҭыԥ акапиталтә ремонт иаҿуп. Аусурақәа хацыркын 5 мыз раԥхьа. Зуалԥшьа назыгӡо арԥарцәа рзы иужьны ашьҭаларҭатә уада ҟалоит. Уи анаҩс араҟа иазгәаҭоуп абџьар аҵәахырҭа аҭыԥ, арра зхызго арԥарцәа ркомандаҟаҵаҩцәа, афицарцәа рус ахьынарыгӡо ауадақәа, аканцелиариа, абзазаратә уада. Ажәытә хыбра, арра аҭакԥхықәра мҩаԥызго, ахьҳарцәоз, иахьынхоз, 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәан иргылаз хыброуп. Ара Асовет ҳәынҭқарра анаҟаз ажәытәӡа, урысшәала иуҳәозар, стройбат ҳәа ззырҳәоз абри аҩыза арратә мҩаԥгарсҭа ҭыԥ ыҟан. Убырҭ усҟан аахижьҭеи идыргылаз ахыбрада уаҳа ҿыц ҳәаны ара ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы акагьы ргылаӡамызт. 30 шықәса иаарылагӡаны убри ахыбра атәылахьчара аминистрра аҟынтәи ацхыраарақәак иахьынӡаҳалшоз ҟаҵо ҳара ҳнапала абас абри аамҭа аҟынӡа иааҳгеит, хәыҷы-хәыҷла ҳнапы кнадҵо егьиу. Агьыс абыржәы ижәбо ҳазхәаԥшуа ахыбра изҿу еиԥш иҿыцыз ҳәаны акагь ҳамаӡамызт. Иахьатәи аамҭазы арра маҵзура иахысуа асолдаҭцәа ахьышьҭало ахыбра акыр шықәса ахыҵуеит. Уаҟа акапиталтә ремонт аибашьра еилгеижьҭеи имҩаԥгамызт. Атәылахьчара аминистрра ацхыраарала ирылшоз ала идырҿыцуан. Ижәбо ахыбра акапиталтә ремонт аҟаҵара иаҿуп. Ишахәҭоу, иԥшӡаӡа, ипашәӡа, ҳаҷкәынцәа рхы нықәҵан рыԥсы ахьыршьо аҭыԥ аҿы иԥханы, ӡык нрықәырҭәозар, адәахьык инҭыҵуазар, зегьы иахәҭоу, иақәшәаран иҟоу, иаҭаху зегьы ҳара ҳгәы иақәшәоз, иара игылаз ахыбра иахьынӡа ҳанаҭоз, иаҭахыз зегьы-зегьы арбаны, абыс акапиталтә ремонт ҟарҵеит. Ашьҭаларҭа ҿыц аҟны аремонттә усурақәа аҿаҵоуп Аԥсны акапиталтә усбарҭа аҟынтәи. Аусурақәа рхаҭа нанагӡоит зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аргыларатә фирма «Гарант». Ахыбра иақәхарџьуп 12 миллион мааҭ инарзынаԥшуа ареспубликатә биуџьет аҟынтәи аԥара. Асолдаҭцәа ахыбра ҿыц ахь ииагахоит хәажәкырамза анҵәамҭазы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәса жәларбжьаратәи рымшныҳәа аламҭалаз Урыстәылаҟа амимоза рацәаны ииаргоит. Иахьазы Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа иахыргахьеит 100 тоннак рҿынӡа. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы акәзар, 46 тонна инареиҳаны амимоза ииагоуп. Абри азы адырра ҟанаҵоит Урыстәыла мраҭашәаратәи ҳазалхратә усбарҭа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы ихацыркуп аспирантцәа рзы еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла ихарҭәааго лекциақәа. Раԥхьатәи алекциа даԥхьеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик Валери Кәарҷиа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа рҿы 17-ҩык аспирантцәеи ҩыџьа аԥшааҩцәеи ыҟоуп. Дара зегьы абжьааԥнытәи рлекциақәа рнаҩсгьы мчыбжьык ахь знык рдыррақәа рырҭбааразы алекциақәа ирзаԥхьалоит. Раԥхьатәи алекциа аспирантураҿы аҵареи аусумҭа аҩреи ирызкуп. Еиуеиԥшым занааҭқәа рзы ахьчара наҟ-наҟ изгәеиҭо роуп ара иҟоу, убри аҟынтә иазеиԥшу темала ацәажәарақәа мҩаԥыргоит. Иахьагала жәакы ҳасабала, нас, анаукатә ԥышәа, сара схатә ԥышәа, егьи иԥсҭазаараҿы аспирант иидырц ихәҭоу иусураҿы, уеизгьы-уеизгьы дызхымԥаша аԥҟарақәа. Иуҳәо абас ирацәаны анаукатә парад аусумҭа ҟауҵоит, ишԥеиҿкаатәу, иџьбакәу, уаша зыхьӡ буҳәар ауеи, зыӡбахә умҳәар амуа азҵаарақәа ыҟоуп, урҭ уахьшрыԥсша ҳаҭырла, уаԥхьа ари азанааҭ ала аус зухьоу ҳаҭырла рызнеира, ргәаанагара ҳаҭырла азнеира, аха уи иаанагом аӡәы иҳәахьазар уи уаҿагылар ҟалом ҳәа. Нас избан изаалырхи абри азанааҭ? Денис Гәаԥиа даспирантуп, ахԥатәи акурс аҿы дтәоуп. Иара аус здиуло аусумҭа аԥсуаа ҳратәра 13-тәи, 18-тәи ашәышықәсқәа, абжьаратәи ашәышықәса ахсаалақәа рыла ҳәа хыс иамоуп. Ахсаалақәа ҭысҵаауеит, еиуеиԥшым ахсаалақәа, нас Урыстәыла иҵәаху, Франциа иҵәаху, Испаниа, Италиа уҳәа егьырҭ ҳәынҭқаррақәа рҟны аусумҭа аҩра саҿуп, еиуеиԥшым ахыҵхырҭақәа реиҭагара ҳнапала акуп. Москва аус рыдызулоит, нас, абызшәадырҩцәа, дареи сареи абарҭ ахыҵхырҭақәа реиҭагара ҳаҿуп. 15-тәи, 16-тәи, 17-тәи ашәышықәсқәа, нас, иаҵанакуа ахыҵхырҭақәа схы исырхәоит. Сгәы иаанагоит, шықәсык аҟара, нас аусумҭа цәырызгап. Денис Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет далгеит, аҵара иҵон аҭоурыхтә факультет аҿы. Аҭоурых аҭҵаара аамҭа рацәаны иуцәагоит, аха узҿу аус бзиа ианубо, зегь реиҳа ихадоуп, иҳәоит аспирант. Дыззыӡырҩыз алекциа ахҳәаа ҟаҵо иазгәеиҭеит аиҳабацәа ирҿуҵааша шырацәоу. Абас иҟоу алекциақәа мҩаԥгатәуп лассы-лассы. Избан акәзар, ҳара нас уажә аԥхьатәи ашҭақәа ҟаҳҵоит. Аҵарадыррахь, аҭоурых аҭҵаара, аекономика аҭҵаароума, убас иҵегьы. Нас ҳаиҳабацәа, ҳҵарауаа рԥышәара дууп. Ирдыруа ҳара иаҳзеиҭарҳәалар, уи даараӡа ҳзыҳәан ҵакы ду амоуп. Избан акәзар, ҳара иаҳзымдыруа рацәоуп. Иаша уҳәароуми? Актәи акурс итәоу инадыркны аспирантцәа зегьы рзы имҩаԥысуа арҭ алекциақәа ирыԥхьалоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа знапы рылаку Аԥсны аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩцәа. Аԥхьаҟа аҳәаанырцәынтәигьы рааԥхьара азгәаҭоуп. Иара убас аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы ихарҭәааго алекциақәа апрограмма ралагалара ргәы иҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Валера Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкырамза 13 инаркны 14-нӡа Чачынтәыла акультура амшқәа Аԥсны рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Урҭ раартра амш аҽны аурыс драматеатр аҿы ирбахоит Лермонтов ироман «Белла» амотивқәа рыла иқәыргылоу аспектакль «Ҳаамҭа афырхаҵа». Хәажәкыра 14 рзы аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥгахоит Чачынтәыла аҳәынҭқарратә филармониа артистцәа рконцерт. Хәажәкыра 17 рзы иқәгылоит Чачынтәыла жәлар рыкәашара ансамбль «Вайнах». Аконцерт иалагоит 18 сааҭ рзы, аҩналара хәыда-ԥсадоуп. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, хәажәкыра 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, ҽынла ақәа леиуеит. Уахынла 3, 8, ҽынла 10, 14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара жәградуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ. Џьаргьы ишәымган, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.